Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq guiqlanq dawqkawq-aq, Kalizaq armur mur-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr guiqlanq dawq maqjaw minav-aer, dawq ja tiqkhaeq ja cawq ma. Nawmaf yawqnan navluf guiqlanq dawq-anr narhaq luf ma lor. Yawqjawr navluf narhaq luf-eu aqjox-aer nya. Ghaq yalar mir-a lor. Maqngeur nar, maqghov shaw nya nya siq lor. Nawr Miqyaer dawqkawq heu-anr narhaq ngae, nawq-euq lafkhoer gardanr tsoeq-eu jeq aqjeq mawrlar nya. Nawr aqjeq ya teq. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq yaluf ma lor. Nawq nae ya-euq guiqlanq aqjeq-a. Maqngeur nar, tiqpov nav taef-aer narhaq-eu mirnae, nawq-euq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq maqdov lar-aq siq laq. Maqngeur nar, nawq paeq yaq heugar narhaq-eu baqdanae kakhof-eu jeq ya ma lor. Maqngeur nar, nawr heugar narhaq geuf-awr nae, Miqyaer aqsurghaq nga, Yeqsur laer aer-eu ghaq aqsurghaq nga laer noeqshiq noeqmawr-awr, yawduq bawlar-awr nae, Miqyaer maeqnan cantae-awr aqyawf-euq gar mr ma laer noeqcaev lar mir-a lor. Nawr yawqnan navluf Miqyaer-anr ghoe-awr, aqyawf nuikhanr shir-eu jeq-anr pov-awr, aqyawf-euq dawqpae jawr-awr, yawtsaq yawdawr jeq mrmr-aer, Miqyaer-anr guiqlanq sharsar-aer jawrgar Miqyaer nuikhanr shir mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr-iq maqtsaq maqdawr-eu jeq mrmr-aer, yawlaeq yawca lafkhoer, iqbax lafkhoer maqbi jawr mawf-a. Yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr lafkhoer bijawr-awr, tiq ghaq tirghaq ghoerghoer gaqgaq-aer, yawfjir maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, yawmuiq-aer bijawr-awr, aqyawf-anr bighoe-awr, aqyawf-anr bijaceuq-awr, aqyawf-euq gar mr gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Teumirnae iqnan-aq, Kalizaq armur mur-eu garkawv maeqnaeq ma. Kalizaq armur laer aernar, aqjox-aer yamur-awr aqjox-aer yamr yashar ta laer dzawgeuf ma. Aqdui ghovshaw nyani aqdui-anr kof jeq maeqnaeq laf-eu mae. Heu kof jeq, tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui ghovshaw nyani, tiqjeq sar-ir tiqjeq-eu garkawv, tiqkawv sar-ir tiqkawv yawduq yawcir cir laer maeqnaeq laf-eu mae. Heu kof jeq heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, Kalizaq laer aernar, tiqgar taef-aer taf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq deuq-aq, tiqpaeq yaq taef-aer pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq deuq-aq, ghawrmawr tiq mawr-anr taf-eu arsaer deuq lof-aer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, arsaer tiq saer tiq saer-anr maqdur ler-a. Aerkhawf, ghawrmawr tiq mawr taef-eu arsaer mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur-euq uqduq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu yawmuiq-aer yageuf mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu-anr yawzeu yabaw mae. Narhaq luf ma laq? Kalizaq armur mur-eu jeq nymq-mr aer dzeur laf-euq heu kof jeq-anr taf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 18 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, Beqtuvluv ngar. Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngar ngaq-euq armur ngar gawq ma. Shir-eu mirkhanq-euq larghov armur khanq-anr maqghaq ler-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 3 hawr-eu 6 heu-aq, Kalizaq deuq-aq, tsawrjeuq maqtser pav-aer dawqtawvluf tiqgar taef-aer taf-eu garkawv mae. Tsaqler joerler-eu jeq, ghoernya gaqnya-eu jeq nae yabi ganrjanq taq mae. Teubaqda nae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae nuima tiqsiq taef-aer nuinoeq nuidur tiqkawv lof-aer taqnya-awr mrnya ni yalaejae mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu jeq huiq-eu Miqyaer mae. Teumirnae, Kalizaq laer ghae-euq nar, nuinoeq nuidur tiqgar taf-awr, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu lof-aer yaghoer yagaq mae. Yawsanr Miqyaer nae bif-eu jeq-anr nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, khar ghaenya-eu lof-aer jeqkhmq geuf-awq. Miqyaer nawmaf-anr kur-euq khoer noeqtmq duq tiqjeq taef-aer jav-eu lof-aer, ghawrmawr tiq mawr taef-aer baw-awr, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu lof-aer jan-eu jeq khawf tiqjeq taef mae. Teu uqtaf, ircuf shawr-eu jeq khawf tiqjeq taef mae. Tsawrjeuq dawqtawvluf-eu Aqda pyeuf-eu khawf, Miqyaer tiq ghaq taef mae. Miqyaer-aq, aqyawf tiq ghaq taef-aer dawqtawvluf-eu khoertav sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf khoertav mr-awr, dawqtawvluf lafkhoer jawr-eu mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq yataq-euq tiq ghaq tirghaq nae ya-euq maqdur-a. Maqdur-eu lafsawq teu tiq ghaq tirghaq-anr geur-eu lof-aer bif-eu mae. Teudeuq dawqtawvluf Kali nae bif-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 19 hawr-eu 22 lafkhoer-eu, heu-aq, Kalizaq deuq-aq, dawqtawvluf tiqpaeq yaq lof-aer taef-aer pyeuf-eu mae. Tiqpaeq yaq pyeuf-eu taef mirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, Nawmaf yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq maqngeur-a. Daqyan khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer mirkhanq tiqkhanq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq mae. Nymr khoer nymr-anr gawrdanq baetaq-eu jeq-aq, ghaqkhaer deuq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq mae. Miqyaer nawmaf-anr khoer-euq lafkhoer gawqdav taq-euq mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-anr gawqdanq baetaq-euq khaqlo loma mae. Aqyawf-euq lafkhoer nymr nymr lan tiq khmq-anr tiq khmq cafler luf mae. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yawmuiq yawshawr uqduq tanqnymr nymrma pyeuflarni, nymr khoer nymr huiqlar luf mae. Yeqsur jawr-eu nymr pyeuflarni, aqyawf-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe ghoe-aer, nawmaf-anr khawf nymr khoer nymr-euq lafkhoer ganr-anr luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 12, yawnyir 1 hawr-eu 11, smr jeq tiqjeq, Kalizaq deuq-aq, ghawrmawr tiq mawr-anr taef-aer taf-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Mawrdo tiqdeuq-anr arsaer ghawqmyani tsof-awr, arsaer teudeuq tiq saer tiq saer gardanr coeq-eu mae. Teumirnae, heugar tafler-awr nae, Pawrluv saflar paw-euq lafsawq garkawv heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Pawrluv aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq lafsawq deuq garkawv nawmaf siqnya larni ngar mawf mir-a. Nawmaf Lawrkiqzaq pyeufluf ngae, aqcawq nawmaf-anr sheuqghae-eu lof-aer nawmaf caw tae-awr, maqngaeq nya-eu tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu ma laer nawmaf siqluf mae. Khoermirnae, ngar nawmaf-anr heulof-aer bisiq mawf mir-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe ghoe-aer Yeqsur-anr yaqkhaer maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr maqghoe nar, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqaer nya-a. Lafsawq ghawqmya jeq jav-eu khawf, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef mae. Sanqpaq Yeqsur-euq gar ghawqmya jeq jav-eu khawf, Sanqpaq tiq ghaq taef mae. Mrdov laf-eu gar ghawqmya jeq jav-eu khawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf bimr dov laf-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Aqcawq-euq gharduq gardanr coeqni, Yawsanr Miqyaer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq-eu mae. Tiq ghaq-anr ngaeqnya tmrnya-eu yasiq tsawrganr bif-awr, tiq ghaq-anr noeqshiq noeqmawr-awr ngaeqnya tmrnya-eu jeq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr jan yif-eu nuima bif-eu mae. Tiq ghaq-anr nar-eu gawr-eu deuq-anr lavsav nyani lafsawq bif-awr, tiq ghaq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya ni lafsawq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr dawqmaeq maeq nya-eu lafsawq bif-awr, tiq ghaq-anr yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu lafsawq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqnya-awr jaceuq nya-eu lafsawq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr dawq khoerdeuq-eu dawqtsuif yurdov nya-eu lafsawq bif-eu mae. Lafsawq tiq ghaq tiqjeq yataq-euq heudeuq dawqtawvluf, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer nae taef-aer dovle-euq lafsawq mae. Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer lafsawq heudeuq tiq ghaq sair tiq ghaq-anr bifnaeq-eu mae. Tiq ghaq sair tiq ghaq-anr geur-eu lof-aer bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer janr-eu jeq-aq, nawmaf janr paq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr tserpav-awr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu uqtaf taq sharnoeq. Miqyaer tiq ghaq sair tiq ghaq-anr jan-eu jeq birnaeq taq-eu lof-aer, yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu lof-aer taef-aer sharnoeq-awq. Ghawrmawr tiq mawr-anr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Khoerdeuq gar mr-eu maqdur-a. Khoerlof-aer durni, Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef-a. Aqdui tiq ghaq tirghaq ghawrmawr khoer-euq lafkhoer tsofcaf luf-eu ma. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu lof-aer, aqdui tiq ghaq tirghaq nae yataq-euq lafsawq maqdur-aq, beugar mae. Tiqdeuq-aq, Miqyaer dawqkawq maeq-eu lafsawq yataq-eu mae. Tiqdeuq-aq, cawba nya-eu lafsawq yataq-eu mae. Tiqdeuq-aq, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu lafsawq yataq-eu mae. Tiqdeuq-aq, aqcawq-anr ghaq bif nya-eu lafsawq yataq-eu mae. Tiqdeuq-aq, aqcawq-anr gamqnaeq birnaeq nya-eu lafsawq yataq-eu mae. Tiqdeuq-aq, aqyuif aqtsu geuf nya-eu lafsawq yataq-eu mae. Tiqdeuq-aq, ghawqshaq gaqnya-awr cawba naeq nya-eu lafsawq yataq-eu mae. Teumirnae, yawqha-anr of-eu geur-eu yawqha nae yataq-euq lafsawq lof-aer laejae-awr geurni yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-euq lafkhoer yawqjeq navluf kuvlar nyani, aqcawq-euq gharduq gar mrnya larni, Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlar nyani, aqyawf lafsawq deuq ghawqmya jeq biftaq-euq mae. Teumirnae, lafsawq teudeuq yataq-euq lof-aer, jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya-eu lafkhoer nuima tiqsiq taef-aer taq-awr tsawrkhav khavlar taef-a. Aqdui khawf, Kali byan-eu lof-aer byanlar ngae, keuvni aqyawf janrnaeq laf luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 22 hawr-eu 23 lafkhoer aer-eu, Kali-aq, Kalizaq armur-euq uqduq mae. Miqyaer nae yawqjeq navluf Kali-euq uqmov bijawr bijav-euq mae. Khoeruqtaf, Kalizaq armur-anr khartaf-eu yawqjeq navluf-eu khoertav aqyawf-anr uqduq lof-aer bipyeuf lar-euq mae. Kali-aq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu lof-aer, khaqdzerzaq khawf yawqha miqzaq-eu uqduq pyeuf mae. Kali-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-anr kakhof-eu ghaq mae. Teubaqda nae, Kalizaq armur, armur dawqtawvluf Kali-euq lafov yajawr mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20, yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, Kalizaq armur lafkhoer aqyuif aqtsu deuq yajawr mae. Teudeuq yawmuiq-aer geuf-awr, Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer yabosav mae. Nawmaf yawmuiq-aer yanrzanr-aer yawdaef daef-awr, yawryawrmaf dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer bosav naeq-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq armaf armur-anr yawmuiq-aer bibosav-eu laer, Miqyaer Kalizaq armur deuq-euq lafkhoer haw-eu pyav-eu deuq bigeuf taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-euq siq nae armaf armur deuq-anr yaerkhof taq-euq mae. Heudeuq-anr bibosav nyani haw-eu pyav-eu deuq bijawr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Tirmorseq yawhuiq 5 yawnyir 17 hawr-eu 18 lafkhoer aer-eu, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu-anr yawzeu yabaw mae. Aqyawfmaf-anr yawzeu baw. Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq-anr nyiq bymr damq naeq-awq. Dawqmaeq maeq-eu hawr-eu aqcawq-anr maeqnaeq-eu tsawrhaq deuq-anr khoernav maqtser khawf damq naeq paq-aer ghae taef-a. Nawmaf-euq khoertav aqyuif geuf-eu deuq-euq dawq narhaq-awq. Kalizaq armur deuq-aq, aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer yajawr mae. Aqyawfmaf nae mr-euq shar-euq garkawv, aqyawfmaf Miqyaer-anr yajawr maeqnaeq-eu mirnae, nawmaf-euq saflar-anr yawmuiq-aer hawluf pyavluf mae. Hawluf pyavluf ngae, noeqshaq-eu jeq maqjav-aer laqkhaq caertavni mrnya ni aqyawfmaf-euq dawq-anr yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. Maqnarhaq nar, nawmaf-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer, Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 17 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Kalizaq armur mur-eu garkawv mae. Kalizaq armur aqjox-aer yamur-awr, aqjox-aer yamr ta. Kalizaq laer ghae-euq nar, tiqgar taf-euq mae. Aqjox-aer taf taq, Kali-euq ghawrmawr tiq mawr-anr taef-aer gawfluf-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca pav khawf, jan-eu jeq khawr-eu ghoeduq maqbeugar-a. Tiqgar taf-eu mae. Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer taef-aer tafluf mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 19, 22 lafkhoer aer-eu, Kalizaq laer ghae-euq nar, tiqpaeq yaf taef mae. Yawqkhanq yawmir yawq-eu tsawrhaq maqngeur-a. Daqyan khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer mirkhanq tiq khanq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq taef mae. Nymr khoer nymr-anr gawrdanq baetaq-eu deuq-aq, ghaqkhaer deuq khawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae mae. Miqyaer aqdui-anr khoer-euq lafkhoer, khoer-euq khoertav gawrdav taq-euq mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-anr gawrdanq baetaq-euq khaqlo loma pyeuf-eu mae. Yeqsur-euq lafkhoer nymr khoer nymr nymr nan ni tiq khmq-anr tiq khmq tsafler luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yawmuiq yawshawr uqduq tanqnymr nymrma pyeuflarni, nymr khoer nymr huiqlar luf mae. Miqyaer jawr-eu nymr pyeuflarni, aqyawf Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer aqdui-anr khawf nymr khoer nymr-anr ganr-anr luf mae. Kalizaq laer ghae-euq nar, tsawrjeuq maqtser pav-aer Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer taef-aer tafluf-awr, jan-eu jeq khawf tiqjeq taef mae. Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf Yeqsur-euq ghawrmawr taf-eu gawfluf-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma.